Akashvani Imphal Moirangthem Ibehaibi Pau Pajari Ahanbada Maruiba Pau Khwairamban Kaitel Phambi Imasingna Sintha Leptuna Raija Sida Thokliba Irangda Laikhidraba Miyosingda Ikai Khumnabaga Loinana Awaba Phongdokli Saknareba Theatre Director Ratan Thiamna Luchingba Raija Sida Art ki lamda thabak tawriba singi kangbu amana Bharat ki Rashtrapati amasung Pradhan Mantri unaduna Manipurda thokliba irang asiga mari leinana memorandum ama pisilagani hairi Cherauga thangnana leiba thingkhang phai khulda leiramba khulai matik chana paiba koki laloba sing chingnaba sing security apunba kangbuna ngarang takthokraba matung haujik phawbagi oina raija sigi mafam ayambada nomai kapnabagi thodok leitri amasung Manipur NRC chanhalu suspension of operation lokthou tokhaiba lengak sasan thamba yaroi haiba dabi sing asida yumpham oiduna ngasi su mafam kayada wakat mifam chathari Khwairamban Kaitel Phambi Imasingna Sintha Leptuna Raija Sida Thokliba Irangda Laikhidraba Miyosingda Ikai Khumnabaga Loinana Awaba Phongdokli Kaitel Phambi Imasingna ngarangdagi horaga numit humni Sintha Leptuna Awaba Phongdoknaba laukthokibani ngasisu Khwairambangi Ima Imoinu Kaitel Ima Leimarel Sidabi Kaitel amasung Ima Phawibi Kaitel yauna akoibada leiba dukansing hangnakide Tampaki Jila singi tongan ba mafamsingda leiba maru oiba Kaitel singsu Sintha Leptuna Awaba Phongdoknaki Raija Sidagi Assam Rifles Lokthou Kuki militant singda akanba mieng changu haiba dabi tawduna ngarang tampaki mafam sinba thongna human chain semduna khongjang jangsinkhre Raija Sida hojik thokliba hingsa yawba thodok asida Assam Rifles kangpuna khangsin usinadana lethokpagi thawong asi miyamna pendaba phongdoktuna khongjang asi jangsinkhibani Me ahumdagi hauna thorakhiba nomai kapnaba yauna hingsa yawba thodoksinda Assam Rifles na mizam praja ngak senbagi mahutta khulai matik chana paiba koki lalobani chingnabasingda mateng pangsili haiba wafam asida yumpham oiduna miyamna Assam Rifles ta thajaba manglakhibani Saknareba Theatre Director Ratan Thiamna Luchingba Raija Sida Art ki lamda thabak tawriba singi kangbu amana Bharat ki Rashtrapati amasung Pradhan Mantri unaduna Manipurda thokliba irang asiga mari leinana memorandum ama pisilagani hairi Sumang Lila Film Theatre yauna tongan ba art form singda thabak tawriba singi oiba mifam ama ngasi konung mamangda leiba iboyama Sumang Lila sanglenda pangthokhi mifam aduda Raija Sida hojik thokliba hingsa yawba thodok sing asi yaningdaba phongdokpaga loinana laikhidra Singi mafamda awaba phongdokhi loinana oiriba phibam asida miyamna pungning phathaduna santi hanjilhanaba hotnaminasi haina appeal tawri mifam aduda thabaktagi potharaba IS officer K Radha Kumana chairman oiba drafting committee amasu semki committee asina draft tawba wafam sing yawba memorandum ama Rashtrapati amasung Pradhan Mantri da pisingani hairi Cherauga thangnana leiba thingkhang pai khulda leiramba khulai matik chana paiba koki lalhobani chingnabasing BSF Assam Rifles amasung Manipur Police Commando gi apunba kangbuna ngarang takthokhraba matung hojik phawbagi oina nomai kapnabagi thodok leitri security force ki apunba kangbu aduna Cherau amasung thingkhang phaida mikup naum chingna leiri Sugunuga thangnana leiba Bishnupur jila gi napat amasung lalu phai hairiba khul ani asida hojik chu koki lalhobani chingnaba khulai matik chana paiba miyoising leiri haina Sugunugi khunjasingna hairi adumapu ngarang numidangdagi nomai kapnabagi thodok makha tana thokpa leitri amaromda napatagi lanjenaratuna Sugunuda leiba miyoi mari masagi mayumdagi pochai lokthokpa changkibadagi thiba khangdana leirakiba adu saphagadaba mafam amada pekta kaidana leiramle hairi Imphal West jilagi oina Kangchup Singkhong amasung Sekmaigi mafam singdachu ngarang numidangdagi hojik phawbada nomai kapnabagi thodok thokpa leitri Imphal East jilagi litan pokpida nomai kapna khidaba sayol ama phakre mafam maduda tapna santi hanjilakpagi mami tari hairi adubu Imphal East jilagi khuntrapong kendragi manung chanba ngairangwamda ngasi ayu anganbada koki lalobasingna mitei khulsingda lona sangsilaknaba hotnarakpadagi khulsing ngakliba volunteer amadi security personnel singna nomai kaptuna tankhaikhre hairi adumakpu thoidokpa asok apangi pawdi leite makhatana nomai kapnabagi thodok thoktri tabiriba pawase Akashvani Imphal dagini
Raija sida NRC Satnahalu, suspension of operation Loktu, Tokhaiba Lengak Sasan Tambayari Haiba Dabising, Asida Yumpam Oiduna, Ngasisu, Imphal Mapunkada, Wakat Mipam Zatari, Imphal West Zilagi Manungsana, Sinjamedegi Kanchipur Pawi Manung Deleba, Mapam Singda Miamna, National Highway Gi, Nak Yeta Wakat Mipam Zataki, Shamai Dazu, Mapam Adugi Miamna, Wakat Mipam Zataki. Amukogi President Pairoism Nandoluang Hairi, Bharat Sarkana, Manipurda, Kanglup Naiba Tawong Zatariba Asi, Kudakta Tokadabani, Imphal Iski Kong Badak Ngarang Pangtok Pawakat Mipam Amada, Wangang Laduna, Sirina Don Hai. Bharat Sarkana Kuki, MLA Amasung, Naga MLA Sing Tongan Tongana, Nabagi Tawong Zatarakba Asi, Raija Asida Kundaminari ba Kanglup Singi Marakta, Manaba Mieng Tambani. Asigumba Tawong Asina, Bharat Sarkana, Manipurbu Machet Tugainaba, Po Kangba Horabra, Haibagi, Singnaba, Sauna Leire, Maram Aduna, Amukona Lebak, Mianga Loinana, Asigumba, Tawong Singi Mayokta Makatana, Akanba Kongjang Sangsingani. All Manipur Bar Association Gi President Puyam Tomsan Hari, Shuna, Myanmar Dagi Kulai, Baiba Mitop Sing Manipur da Sanglaktuna, Irang Tuon Naba, Lampi Pibagum Taure, Atuba Matamda Bharat Sarkana, Miang Sangba, Matautai. Imphal da ngarang pangmising unaba amada association asigi president Puyam Tomsan hai su tawnariba koki militant singbo sarkarna hojik phawa laksin bangamdaba asi yamna laibak thibani singi miyamgi marupni haijariba Assam Rifles na tampaki miyambo yaknabagum khangnabagi thawong satharakpa asi angakpa poi National Highway Act lising masamapan yakhini pangi matung inna National Highway sing da satpada ayatpa thingba pibada FIR panduna aingi oiba sabsaba lokhatpam thokpa thabuk lokhatpa yai adubo raija sidadi National Highway da athingba pirakpa singi mathakta karigumba thabak amata lokhatpa udri Guwahati gi Manipuri Basti da laiba mitay singi tongan ba lupsingna ngarang khundrak pangi Naurem Birahari College amadi Moirang College da hangba relief camp singda Selgi Tengbang Pikre. Thawal Zila gi Laisangthem area da Lanjenarak tuna lairiba miyosingda Laisangthem apun balupna Tengbang sing Pikre. Imphal East, Imphal West, Thawal Bisnupur amasung Kaksing Zila da ngasi ayupung mga dagi nimidang wairam pung mga phawa curfew komthokli. Adumoy namak Kaksing Zila gi manung chanba Serau Sugnu amadi Wapopi gi oinadi curfew komthokpa leite. Rashtrapati Draupadi Murmu gi numit humni gi Republic of Suriname gi khongchat haukiba hingda loisinkhre Bharat amadi Suriname laibak ani gi marakta wari sakiba aduda apenba poi haina Rashtrapati Draupadi Murmu na hairi Rashtrapati na Suriname khongchat ki aroiba numita mahakna ngarang mafam aduda leiriba Bharat macha singda wa ngakhe Srimati Murmu mathangi khongchatta hauji Serbia pangkhre Orissa gi Balesor da thokiba train accident da miyoi Sani Marpuni Pansi Kre Haina Raijadugi Chief Secretary Pradip Janana Hairi Twitter da Thagat Lakpa Warol Amada Mahang Hai Laikidabasing Adugi Manungda Mioi Sani Subna Manga Masak Maming Kangdok Pangamle Lemoriba Asiba Haksang Marpumdoi Masak Maming Kangdok na Bokotnari Aroiba da Maru Iba Pau Amo Khairamban Kaitel Phambi Imasingna Sintha Leptuna Raija Asida Thokliba Irang da Laikidraba Miyoisingda Ikai Kumnabaga Loinana Awaba Phongdokli Saknaireba Theater Director Ratan Thiamna Lusingba Raija Asida Art ki lamda thabak tawriba singi kangbu amana Bharat ki Rashtrapati amasung Pradhan Mantri unaduna Manipur da thokliba irang asiga mari lenana memorandum ama pisilagani hairi Cheroga thangnana leiba thingkhang phai khulda leramba khulai matik chana paiba kokila lobani singnabasing security gi apunba kangbuna ngarang takthokraba matung haujik phawbagi oina raija segi mafam ayambada nomai kapnabagi thaudok leitri amasung Manipur da NRC chanhalu suspension of operation lokthou tokhaiba lengak satan thamba yaroi haiba dabi sing asida impham oiduna ngasi su mafam kyada wakat mifam chathari pauloi jare